Aijja 5 tarík Októbor 2016 buidbaror hóbor, Muiru Azmi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Mongdor uttore Bura Siddafarar mazé duwá manúic kotol óiye, ziyánolla ar maincé dhorar. Buzdongor elaka Cáh Bazaror mazé arekkán mosjid báñgi felaibálla ordar gorí diyé, maika ó corom óiye. Bormar mazé asé de Kiristan dormor noór ze asé híbaye Rohingyare Rohingya dhakibó buli hoiyaré muúntu elan goijjé hókumotor. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Mongdor uttore Bura Siddafara hoóde fara híyanor mazé giyé de raitta 1 bazar de thaimor mazé duwá maincóre kotol goijjé. Uggwá maincór nam Muhammod Ali, bafor nam Moniulla, 55 bosór umor. Ar uggwá dhaktor Cúna Miya, bafor nam Dudu Miya, 45 bosór umor. Itarare raitor 1 bazar de thaimor mazé góttu mara giyé de yían hóbor faiyé. Binná tarár lacóre ezzonor lac ek zagat ek zagat faiyé. Hone maijjé de, kiyólla maijjé de yían hoi no fare. Maincé eddúr foijjonto tojurubagar ókkole zana asé de yar agottú beca beci Rohingya ókkolore zulum goijjé, ar beca beci masum ókkolore endilla kotol goríbolla hókumotor hañsé hé tottór hotá hoiyaré lagai diyaré zulum goittó de híyan zana asé maincóttu. Mogor ehón hítarare hone maijjé de, kiyólla maijjé de yían honikka hoi no fare. Yían maincóttu zana asé de Bormar hókumote ehón foijjonto honódin honó uggwá maincóre no cúçe, zibáye hítaralloi wofadari gorí baade guñça háiyat nizor koumoré tabáhi gorí hókumotore bolai diyaré baade yó lasottú híbaré yó de mari féle de íba Bormar hókumot. Fali baade hái féle de híba óilde Bormar hókumot de híyan manúic ókkolottu zana asé. Mogor ehón e kotol yíanor zoriya farar am maincé beca beci dhorar. Bormar hókumote yíano goré ziyán nize gorí baade Rohingya ókkolore baza de de híyanolla ehón Rohingya ókkol beca beci dhoror mazé asé de híyan zanaiyé. Buzdongor elaka Cáh Bazar hoóde fara híyanor arekkán mosjid báñgi felaibálla ordar gorí diyé maika ó coromottu. Giyé de hailla saiggottú giyé de woktor mazé hé farar ó coromu nize baze muúntu aiyaré juab diyé, mosjid yían añára ó thaimor mazé baindí ze thaimor mazé tomadhaye ammin diyé mosjid madrasa tufan baade báñgi gil goi de eskul ókkol hín hón goríbolla ordar dil de woktor mazé añára thatanare kounsottu ar thana sera ókkolottu ammin loi baade yían baindí de. Hén hoiyaré dhukumon ziyán asé híyan daháiye. Fúañti dhukumon gán ehón maika ó coromuye loi aiccé. Loi ai baade aibar cómot mazé aró mosjid báñgi felaibálla, thon kúli felaibálla buliyaré dhomki diyé. Ehónor woktor mazé endilla ziín mosjid ókkol baindé, híin yar agottú beggúlun ódode tomadha ammin loi, aró héndilla thana sera ókkol loiyaré ammin loiyaré baade goijjíl. Ehón ekzone arekzonor hotá no manere sirif Rohingya ókkolor mal doulot nuksan goríbolla. Híyanolla buliyaré mosjid yían yar agottú tufan baade hón goijjíl de, yar age lotiyaré íba híyan buniyadi accíl. Tufanor mazé báñgi gil goi de woktor mazé maincé kessú kucíc goríyaré ar motto noiya goríyaré hón goijjíl de. Ehón híyan maika ó coromuye báñgi felaibálla hoiyé de híyanor mazé Rohingya ókkole beca beci perecan gorér ar hár uggwá Rohingyattu duar dorhás goijjé. Bormar mazé zulum gorédde koumor bútore duwá koumoré beci zulum gorér. Uggwá koum Musolman, beci Arkanot asé de Rohingya ókkolore, ar uggwá koum Kiristan, ziín Kecingor mazé táke. Héndilla Kecingot táke de Kiristanor zibá tarár girizar boro asé, Pope Francis, íbaye hámica Rohingyar organization ókkol loiyaré mili, ar Rohingyar héndilla Islamic lawyer ókkol loiyaré mili, hámica Rohingyare Rohingya hoiyaré estemal goré de híyanolla hókumotor torfóttu mana goijjé, mana gorí baade yó hámica zotodin háyat asé etodin Rohingyare Rohingya hoiyaré dhakibó de híyan Pope Francis-e hoiyé. Ar hítara thatanare kounsor mamala ókkol goré. Ín loi parliamentor mazé zailé yó héçe yó zibá Kiristanor dhoór asé íbaré, ódode Rohingyare, Rohingyar mamala zodi hoó foredde óile, ar Rohingyare nam zodi luwa foredde óile, hámaha Rohingya hísafe lode híyanolla hámica híyan gorí zaibo buliyaré hoiyé. Endilla aró oinno koum ókkol asé ziíne Rohingyar namor mazé aró fosad ókkol óibo de gorédde héndilla koum ókkol asé. Mogor zetará sóhi Rohingyar histori zane, hítara Rohingyare Rohingya hoiyaré bicí hefazotor sáñte, izzotor sáñte dhake de híyan zana giyé. Aziyar hóbor eddúr, incállah onorálla mumkin aró noya noya hóbor loi aiccúm. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.